le berger aveugle qui voyait les génies mieux que les rois. Dans le village de Gaou, on disait qu'Ibra naquit sans lumière dans les yeux, aveugle mais pas perdu. Sa mère lui apprit à écouter la terre, la fourmi qui traverse une feuille, la chèvre qui mâche à gauche, le vent qui change de nom au sommet de la colline. Ibra gardait les troupeaux avec un bâton de tamarin et un chien fidèle, Cori. Les autres bergers riaient. Comment un aveugle protège-t-il des bêtes ? Ibra souriait. Il sentait venir les orages et trouvait l'ombre avant midi. Un soir, alors que le ciel s'éteignait, il entendit un chant souterrain, doux et profond, qui vibrait jusque dans ses os. Cori se coucha, oreille basse, Ibra tendit la main. Qui chante ? Le vent se tut, puis une voix sans corps répondit « Nous sommes là, berger. Nous sommes les génies du lieu. Tu ne nous vois pas, mais tu nous regardes mieux que tous. » Le lendemain, Ibra monta avec son troupeau sur la colline des vents. Les pierres chantaient, discrètes. Il posa la paume sur le sol. La voix revint. « Nous gardons l'eau dans l'ombre de la terre. Parle bas et respecte. » Ibra inclina la tête. « Je n'ai que mes chèvres, ma mère, et un cœur qui veut comprendre. » Les génies rirent comme une pluie lointaine. « Alors écoute, au 6e jour, la terre craquera. Guide le village vers le baobab fendu, au nord. Là, l'eau reviendra. » Ibra trembla. « Pourquoi me le dire à moi ? Parce que ceux qui croient te voir sont les plus sourds. » Ibra descendit, incertain. Au village, on l'accueillit avec des seaux vides et des fronts plissés. La saison sèche mordait. Ibra demanda audience au chef. On le fit attendre au soleil. Le chef, entouré de conseillers et d'un devin aux amulettes lourdes, écouta Ibra avec un sourire poli. « Les génies t'ont parlé ?» ricanement léger. « Et ils t'ont dit d'aller au baobab fendu ?» Le devin tapa son bâton. « Les génies parlent à ceux qui paient. Toi, tu n'as pas de pièces. » Le chef conclut. « Si au 6e jour l'eau jaillit où tu dis, nous te remercierons. Sinon, tu prendras la faute d'avoir semé la panique. » Ibra inclina la tête. Il n'avait pas peur pour lui, mais pour ceux qui avaient soif. Le soir, des enfants suivirent Ibra en cachette. Il s'arrêta au pied d'un karité, leva la main. « Chut, la terre respire. » Ils n'entendirent rien. Mais ils virent son chien dresser l'oreille, et ils sentirent, sans savoir pourquoi, que quelque chose approchait. Au 6e jour, la chaleur se fit lourde comme une couverture mouillée. Le sol se fissura, net, les jarres sonnèrent creux. Les femmes regardèrent le ciel sans réponse. Ibra, debout près de sa mère, murmura « C'est l'heure ». Il prit son bâton, Cori devant lui, et se tourna vers le nord. Quelques enfants se joignirent. Des anciens hésitants suivirent aussi. Le chef les regarda partir, partagés entre l'orgueil et la peur. « Qu'on les suive à distance », ordonna-t-il. On marcha dans la poussière jusqu'au baobab fendu, un géant blessé. Ibra posa sa main sur l'écorce chaude. « Je suis là », dit-il à la terre. Un grondement doux monta, comme un tambour étouffé. Une odeur d'orage et de boue monta. Puis d'un coup, un fil d'eau claire jaillit au pied de l'arbre, puis un second. Les enfants crièrent, les femmes pleurèrent. Le chef, muet, regarda l'aveugle qui voyait. La nouvelle se répandit. Les villages voisins arrivèrent avec des calebasses et des sourires avares. Certains voulaient contrôler la source. « C'est notre terre !» grogna un étranger armé de machettes. Le chef se gonfla. « C'est la nôtre !» Les voix montèrent, les mains se crispèrent. Ibra leva son bâton. Silence. Sa voix n'avait jamais été si ferme. « Cette eau vient de dessous nous tous. Qui veut la posséder boira des cailloux. » On ricana. Alors la voix des génies, froide et proche, coula entre les jambes des hommes. « Essayez. » Les couteaux devinrent lourds, les bras faibles. Un enfant but, puis une vieille, puis une jeune mère, puis même l'étranger. La machette tomba. On décida de garder la source ouvertement, avec des gardiens de chaque village et un serment partagé. Le chef serra les dents. Le devin fixait Ibra d'un œil noir. Le devin, vexé, promit de révéler le vrai secret pour reprendre la main. Il organisa une grande cérémonie, accrocha des amulettes, alluma des poudres. « L'aveugle a volé mes esprits », clama-t-il. La foule, excitable, murmura. Ibra resta silencieux, main sur Cori. Les génies parlèrent d'air bas. « Laisse-le se dévoiler. »
Le devin simula une transe, puis prétendit que les génies exigeaient un sacrifice d'animal pour garder l'eau. Un bouc noir au marché. La peur fit bouger les têtes. Ibra avança. Les génies n'ont pas faim de sang, ils ont faim de respect. On ne l'écouta pas. Le jour du sacrifice, le bouc s'échappa, grimpa au baobab fendu et se mit à bêler, exactement les syllabes du nom du devin. Rire, stupeur, l'amulettier pâlit, les femmes éclatèrent de colère. « Tu vends notre frayeur !» Le chef retira son bâton au devin. Ibra resta debout, triste pour un homme tombé. Un soir, Ibra sentit un froid venu du dessous. Les génies, une main veut boucher notre bouche. Il posa son oreille sur la terre. Qui ? Un roi sans couronne qui veut gouverner avec l'eau. Ibra comprit. Un chef voisin organisait une prise nocturne de la source. Il courut vers le village, frappant les portes du bâton. Le danger vient. La plupart doutèrent. Cori aboyait vers le nord. Ibra se posta au baobab fendu, seul, dans l'obscurité, le cœur battant. Des pas, des hommes, des cordes, des sacs de sable. « Écartez-vous » lança Ibra. Rire en réponse. Alors les génies soufflèrent. Un vent sans direction balaya la clairière. Le sable, jeté pour boucher l'eau, se transforma en boue glissante. Les hommes tombèrent, pataugeants, ridicules. Les gardiens des villages arrivèrent, torches hautes. On reconnut le chef voisin. Honte publique. Le baobab garda l'eau et la dignité. Au matin, la gratitude remplit la place. On voulut donner à Ibra de l'or, des tissus, une maison. Il refusa. Donner à ma mère une ombre large et à mes chèvres un coin des herbes. Il sourit. Mais la nuit suivante, les génies parlèrent avec gravité. Voir coûte. Si tu veux nous entendre toujours, tu perdras un autre sens. Ibra serra le bâton. Lequel ? Le goût. Il pensa aux mangues, aux sorgho, aux sauces de sa mère. Il pensa aux enfants qui boiraient demain. Prenez, dit-il doucement. Au matin, il mangea et pleura en silence. Tout avait la saveur de l'eau. Sa mère comprit sans mots, lui caressa les cheveux. Mon fils, tu ne goûtes plus les plats, mais tu goûtes la vérité. Je salerai tes jours de mes mains. Le grand roi de la région, apprenant l'histoire, arriva avec dès, fanfare et questions. Il regarda Ibra avec curiosité sincère. « Tu vois les génies mieux que moi ?» Ibra inclina la tête. « Je ne vois pas, j'écoute. » Le roi demanda un signe. « Si je partage mon pouvoir sur les points d'eau, les génies béniront-ils mes terres ?» Silence, puis un souffle tiède. « Oui, s'ils partagent pour toujours. » Le roi, piqué dans son orgueil, réfléchit longtemps. Puis il posa sa lance au sol. Dès aujourd'hui, les sources seront gardées par les villages, pas par le palais. Murmure, stupeur, puis un chant monta, spontané. Le roi sourit à Ibra. Tu m'as appris à regarder avec les oreilles. Tu es mon conseiller, si tu acceptes. Ibra posa la main sur Cori. Je resterai berger. Le pouvoir me rendrait sourd, mais je viendrai quand la terre parlera. Les années passèrent. La source du baobab fendu ne tarit pas. Les villages apprirent à se consulter avant de creuser, à écouter la terre avec patience. On venait voir Ibra au lever du jour. Il posait son oreille au sol, souriait et disait des choses simples. Attendez 2 jours. Ne barrez pas le ruisseau. Partagez d'abord. Sa mère vieillit dans l'ombre large d'un manguier offert par tous. Un soir, Ibra s'endormit au pied de la colline des vents, Cori contre lui. On dit que le vent chanta plus bas ce soir-là, comme pour bercer un enfant. Le matin, on le trouva paisible, le visage tourné vers la source, un léger sourire. Les génies avaient pris sa main, on grava près du baobab. Voir, c'est écouter sans se placer devant. Et quand les rois passaient, ils descendaient de leurs chevaux pour marcher pieds nus jusqu'à l'eau. On se souvenait d'Ibra, le berger aveugle, qui voyait mieux que les rois parce qu'il n'avait rien à posséder. Si cette histoire t'a touché, abonne-toi à la chaîne pour ne rien rater des prochains contes. Laisse un like pour soutenir le récit. Partage la vidéo à quelqu'un qui a besoin d'espérance. Et dis-moi en commentaire, quel moment a le plus marqué dans le parcours d'Ibra, le berger qui écoutait la terre ?